Hello, gotakar guys. Ngo Nabadip, apéné 27 February do ngoluk Mising YouTuber third meetup dém Sodiya 3 nong Santipur dolu do iyé, appíngé gílapé, appíngé solapé, appíngé yirapé, appíngé taigém sinilapé doluk doluk géla. Émpila appíngé gílang, odokké ngoluk Mising réngam sok airupé mojom molamné singer, actor gíyé, odokké ngolusin gíyé, odokké tolo appíngé ríksulapé. Bye bye. Takam Mising réngam nolum Ali Aye Lígang asin aségém séglíkdung, ménggésunam réngama. Airupé mépapanam agomko. Ngolukké third Mising YouTuber meetup émna apéné 27 February do Sodiya, 3 nong Santipur, Sodiya, odo patiyé émna bulu lupadung. Odo dírbí yumé-kosin kadung réngama. Odo dírbí yumé do ngosin gíyé, émpila takam Mising réngam nolu, appíngé odo third YouTuber meetup dopé gílangka émna kumpadung. Aiyé sa. Mising réngam. Kumríksudung takam Mising réngam, matarao Pramod channel soki Pramod Taye bí. Apéné 27 February longé dom Sodiya 3 nong Santipur dolu do third meetup dém iyé YouTuber rokkém. Odo appíngém gílangka émna kumpalíkdung. Dokké YouTuber kídídémsin logote lupalíkdung. Édé third meetup dok fees dé 500. Édé 500 dokki nolu payé gíkup gílap, gínam piri, gílat kunané, logote tínam donam enam gínam appíngé piriyé. Odo appíngé mépolai ainé ainé singer, nito mojom molamné aru obhineta obhinetri gíyé. Odo appíngé gíla mépo maksongko somun sulai aru doying domok kímun sulai, yirse semannai. Saipé réngama aru abarungko mépoyé odo abar aru kinné kinmangé aru dek ainé ainé tani hinggok appíngé gíyé. Ngosin gíyé, nolusin gíkai, appíngé gílai. Saipé réngama. Amin Oma Doley. Sé agom sum lubi supa laipé mébodung réngama. Mising third YouTuber meetup program ko iyé. Édém iyé, Sadiya Santipur 3 nong émko do. So, appíngé gílangka, aru édém iyé 27 February do, odo dírbí yumé-kosin dung, dírbí yumé do, appíngé gílangka, ngosin gíyé, édé dírbí yumé dém, ngolu appíngé írpong kír molapé. Appíng kolopé Ali Aye Lígang asin aségém séglíkdung, ngo Pranjal Pegu bí, odokké apéné 27 tarik, 27 February so, Sodiya 3 nong Santipur émko do ngoluk Mising YouTuber third meetup dém patipé émna idung. To third meetup dopé appíng gílang émna ngo sogingké lupalíkdung. Kapé émyémílo édé bottapakpé ngolu dírbí yumé-kosin iyé, o dírbí yumé do ngoluk Mising lokké mojom molap ba acting ijang ilapné appíng singer actor gíyé, to odo dírbí yumé dopé appíng gígela yirman sormanko ilapé émna ngo sogingké. Kumríksudung appíng, ngo Jatindra Pait bí, odokké lupangko ngoluk YouTuber sopé, odokké ngoluk takam ngoluk Mising réngam sém, okkon émyémílo ngolukké sé ginmur polo arasok 27 tarik do ngolukké Sodiya Santipur do ngolukké YouTubers, all Mising YouTubers lokké ngolukké meetup dung. To takamé gílangka, odokké ngoluk YouTubers kídí dokképé ako lékoda, je ngolukké fees binné aipé kom dung. To takamé fees dém jodi bisupé mílo, aipé aidung. Okol fees dé mane 500 rupees ong, to 500 rupees dém bigela appíngé mane sohai sohojugko ipé mílo aiyé. Kapé émyémílo ngolu sokké bus kogom bomnam ngolukké doying dung. Aru singer sin dekko ngolukké gíyé, ainé ainé singer. Soi hatjon kopé ngolukké singer gíyé, odokké actor, actress gíyé. So ngolu takamé tolo gut lapé. Odokké bajarungko ngolu YouTubers ngolukké ríksuku manami lubong noluk video kídírém kalung. So noluk appíngé tolop jodi gíkum supé mílo, tolo ngolu appíngé mane ako mane ríksukunané chance ko payé. Binam légapé eibar ké meetup do nolu ajjokosin mane present mapé duyoka, odokké fees dém ajjoko lomgorangka, 27 dobong, silolopé tu besi dinko kamabong, odokké ngolu baru 2-3 din agotpé gino lupayépé. So, bye bye, odokké ekdom gípanam dém mitpan nanyo, odokké fees bipanam dém. No, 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 no. Ai réngam kídínga, ngok YouTuber ajon arum kídínga, kummo kummo danna nolum ngo kumpadung. Ngolukké airé kamabong. 27 February Mising YouTuber third meetup. Takamém lupa tídung kapé ikan tani kídídé. Gíyéné gímayéné. Sé group sé 200 jon ko above la tani dung, 50 jon ko siné lenmabon. Fees bipén kídídé bibom tobongka, ngo mittuk sé kaboma bidubo supak. Nolum ngo kummo kummola kumpadung. Poisa 500, 500 dokki ngolu gínané, gílatkunané, donamé, tínamé, enamé, appíngém jugar bitak malang. Loss ma jedé. Nolum ngo takamém kummo kummol kumpadung. Siyum kolokké bibom tobo siyum karalok supak kolokké. Supak kolokké siyum aro yampo bingap dopo sesta lang. 50 jon daggom, 60 jon daggom éddíko duji, nolu takamé bibom nangkam na kumpa. Moneswar Mili bí, Mising Régam channel lokké. Odokké appéna 26 tarik so appíng mépopané mane ngoluk all Mising YouTubers third meetup dém ngolu so Sodiya so patipé émna manu. Odokké ngoluk Sodiya sokko Duburi upodi ngoluk Mising YouTubers dusin appíngé sohojugpé lagidak, odokké sémpin program so gípé lagidak émna kumdung. Appíng gílangka ngoluk Sodiya sopé ngo hadung.